5 lagu sepak bola paling populer di dunia. Pertama, La Copa de la Vida. Lagu yang populer pada Piala Dunia 1998 di Prancis ini dinyanyikan oleh Ricky Martin. Ia berhasil membuat lagu ini semakin hidup dengan irama dan juga tarian khas Latin. Lagu ini pun dianggap sebagai lagu terbaik Piala Dunia sepanjang masa. Kedua, Waving Flag. Lagu ini dibuat khusus untuk brand Coca-Cola untuk mempromosikan Piala Dunia tahun 2010 di Afrika Selatan. Penyanyi kelahiran Somalia, Kenaan, yang ditunjuk untuk membawakan lagu ini. Ia berhasil mempopulerkan lagu ini dan dibuat banyak versinya di berbagai belahan dunia. Ketiga, Seven Nation Army. Lagu ini dibuat di tahun 2003 oleh Jack White dan juga Megan White, pasangan suami istri yang tergabung dalam duo The White Stripes. Awalnya lagu ini tidak ditujukan untuk dunia sepak bola. Akan tetapi timnas Italia dan juga klub Berg yang berhasil mempopulerkan Seven Nation Army di seluruh dunia. Lagu ini seakan menjadi chant wajib bagi supporter di dunia. Popularitasnya bahkan menyaingi We Are The Champions dari Queen. Lagu selanjutnya, The Time Is Our Lives. Jika lagu sepak bola identik dengan tempo yang cepat, maka berbeda dengan lagu yang satu ini. Dengan tempo pelan dan juga dinyanyikan dengan penuh penghayatan oleh Il Divo dan Toni Braxton, lagu ini menjadi lagu yang terkenal di Piala Dunia 2006 Jerman. Dan lagu yang terakhir, Waka Waka, This Time For Africa. Dinyanyikan oleh Shakira pada Piala Dunia 2010, lagu ini langsung menyedot perhatian penggila sepak bola di seluruh dunia. Lagu ini melibatkan banyak pesepak bola dunia dalam pembuatan video klipnya. Di YouTube, video klipnya sudah ditonton oleh 2,7 miliar views. Tidak cuma lirik dan juga musiknya, tarian dari Shakira juga sangat populer di seluruh dunia. Itu dia 5 lagu sepak bola paling populer di dunia. Sekian untuk kali ini, sampai jumpa.